Kuyafokoza ngomfana uma dlala le ngoma yami. Kusalo mfana lo nangethi indaba ngingoma zo. Kuyafokoza ngomfana uma dlala le ngoma yami. Kusalo mfana lo nangethi indaba kuyafokoza ngomfana uma dlala le ngoma yami. Nangethi indaba ngingoma uyafokoza ngomfana uma dlala le ngoma mfana lo nangethi indaba ngingoma yeah, nomkhuzela lo mfana, nomkhuzela lo mfana. Usanesinqumile nasi indaba ngingoma yithi nomkhuzela lo mfana, nomkhuzela lo mfana. Usanile sisichuthu sisithintaba ngathintwa wola. Kudala thina chikunzima uye thina kule ngoma kudala siphoqaphoqa insizwa yeke ngihlala bafana mina kule ngoma kudala ngishikashika insizwa sishaya yeke ngihlala bafana mina kule ngoma kudala ngikhathela insizwa uye wena lo yeke ngihlala bafana mina kule ndima kudala ngixokaxoka insizwa mina kule ngoma kudala ngixoxoza insizwa uye wena lo yeke ngihlala bafana. Sayibamba inkunzi, sayibamba inkunzi, sayibamba inkunzi. Ililizelani, ililizelani, ililizelani bafana basemshuwa nsizoseka sizoza. Sashazavumelana zobhoko lomhlaba kuze lifika amabhango langethu. Yimi wethu isivunguvungu somokhula silamaqanda kwaqathaka amaphupha esikhophe esihlahleni. Kusho mina, ulanhleka ngahle, mawungabona enhle kungahle kuze uqephuke kuhle kwehlamvu kabhontshini. Ngikhuluma lezi ndaba nje, ngibuye nquthe enyuvesithi yomculo. Ngikusho ngekhola lokhu ngoba ngilediploma ledigree yokufundisa ijobu sakwelinye izwe. Baqeda iphuma ngegrade singenalwazi bese ngifa mazonke. Sasho kamnandi sozakala ngenhloko ezika-24,000 kwezizwa nentombi ezingenamoya. Ujayiva zimningi ngomthando ngasho kanjena uthi umthamo ungamanzi. Ubheceza kancane olukodadewethu singenelela ukwephatha imlenze kwagogo mamvela senyoke engoni lokuqaqula. Lenzile indaba ngoba libonakala seliqize nayizifundisa imbali. Baduke bathi nqephula amabhodo amasha namadala baqeda bayibona ukungcola mase besithi umsebenzi yabo. Ngoba usiyena isibindi ofika kuzekele ngalowo mathisi. Kanti nobhazuka uqoqo sengisho uthatha umhlekazi naye uyofika kuzekele ngalowo mathisi. Ikhuze elincane elifunwa yonke umuntu ophekayo ngoba nokuqaphisa uyalifuna naye kuze mnaphikela. Isingiza emnyama emhlophe ngenhliziyo nangomsebenzi wakhe. Ufuna. Usesabefaka phansi abanye basasabegqoka icathulo. Uthabeli intombi ethanda uyise nonina. Isihlahla samncane simile emva komuzi ehlala kahle uma ufika uzosibona suwutabisile umuzi noma wamkhulisile. Yebo sithi wona sithi siyashayela siyabuya jahile emathembeni. Khondo lenkomo emnyama yakwamzilikazi. Ushaya isimbe sendaba. Ihlahlaka izalo babuqoqa amacebana. Mina ngumfowami safundisa ngafundile ugalante bese phela sakho intombi engasesazohlala ngakuthi. Ukwenza ukwaliwa amakoti ngoba ufuqela nje ukubona nomna kwabo kwazi umuzi omkhulu. Akusuye umthandi kuphela namakoti balo ukuthi umuzi omkhulu ngoba ufuna ukuba ngayedwana nje. Ngizoshaya kancane ngifikelele kwadome ekhaya komame ngifike ngivusa msamo ngimemeze umkhulu libazisa intombi esokeni ngithi. Nazi izitha zami ikhulu usuku nosuku. Silingithumela kabi uzongomthakathi lasho kwami likathatha athwale izandla ekhaya intombi yakwaze umoya. Vele ngilozo mlungu ngathi sinde kanjani umntanami kuleya ndawo. Badala madoda ashayane kanye landelana kanje. Njalo bazinike, njalo bamemele. Kodwa sesithe. Isha wentambo. Hawu, nakhu ngisho ngikhohlwa wemngane wami. Awutshele ngokutyala. Uyayifuna imali yakho vele noma sikade sengisho usiboboza ufokamgide phansi lemsinga kwenzenzela isimo. Lo waqasha wathi akabizela abantu beze lomhlolo owenze lapha epakiliji. Hey futhi wena. Uthi abantu bokuxolozela imoto yakho lo ebanjizwe mnumzane kazi yahlala ibukwana nayo lowo. Bagijima abantu benkosi bagcwala ipaki kanti abakuzange la. Usuthathe le nto yakho idla abantu bengakhonwa igqisha emakhaleni yakuphuphuthelisayo ufaka phakathi. Nje emavida begcwele abantu bethe qhu. Uthe singazelele uthatha amagxatha amabili amathathu. Uthi ukhuphukela esiteji uphazamisa iy'nto zabantu. Bakhuza baba abantu stage manager bathi cha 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 cha. Awudingeki lapha. Kwazwakala seshola phezulu uMabiyela intombi esibhono yathi. Hawu, yeheni, bambeni, yeheni. Baba saqhamuka nogada bakuxabuna bakubamba ngothenapho bakuthela iy'mpama bakuphosa ngaphansi kwesiteji. Bakwamukela ngevuza abanye wayishiya. Uthe usuthubekile ngibe sengikhipha ithimba njengenkosi yomasikandi ngathi alifikele kwanyule la usuthusele khona. Umntalaphi umfokaNsele, uthuse khona umfokashana, ufriweyo umfokaMncwane, usekuthiwe umfokaNtshangase, usibuka umfokandaba, usathifebe umfokamakhulu, umabhilidi umfokasibiya, umongameli ulakho umfokakunene, ubhejane umfokamasonto phansi lemndeni, ukuthi bazokutakula la ubukhe nithelwa khona. Uthe emveni kwejubejube, kwazokala sekumemeza umaliphetheni, ngoba kwasengena inkosi yomasikandi ujayiva zimile. Ayishaya ingoma thokoza bonke abantu benkosi bathi abadelanga umdlalo omuhle mawuqhubeke. Impinda-ke njalo leyo mngani wami ngoba wona wawungasekho. Uyazi wena ngizokwendlula ngizofenqa kancane kancane kancane. Awuthi ngilalele. Yini wena bonke abantu abawusizo kuwe ekugcineni ubaba ngepleti lamanxesha. Uyakhumbula wena uyibiza ngebhodo encane elibekwe ujayiva zimningi. Namhlanje usubona ukuthi wena ungaphatha mina mqweni kamasikandi. Hey kahle wena. Hey hlehla bhese nakapako. Hayi phuma emabhozini. Uyakhumbula uke umfokangcobo ukuthi waba usizo olungakanani kwena? Eh? Uyakhumbula ukuphelela umfokamakhoba nawe ukuthi waba usizo olungakanani kwena? Eh? Wambonga ngani? Uyakhumbula ungalabezi umfokahlomulo. Nobhuti ethembile umfokagatsela ukuthi baba usizo olungakanani kuwe, eh? Ekugcineni kwalapho wabonakala uqasha phansi abathubatuba. Umfokanxumane nomfokambuyisa uyothekela usizo nebala bakusiza. Wathi phansi ngoba bawubamba kude ulakhasha. Uthethe sibona waphansi phezulu nesempilo umfokamanyana. Wakutakula wakufunela uchaza wakhathi usuhamba uyagugumba-ke manje. Uvula amaphiko, umisa umsila ngathi impela beyithengele izathulo. Lezinqe eziphezulu angathi ubeletha inyamazana. Wake wangihlekisa mnganami ngeliye lamalanga simele kweminye yemicimbi emabedlana. Waqhamuka usuwefuzela ithento ethinta izinto. Ushuma iy'ntulu wawungafunga ukuthi i-BM ushaya isidumbu. Lapho abafana bakho sebengenyawo ekhantamini. Wawungafunga ukuthi sesitimeleni. Bethi mvulele, mvulele, mvulele. Wabe usuthi akuhanjwe masishane sabe sesibuza ukuthi kwenze njani na. Awubanga nayo impendulo. Wacebisa ukuthi akahanjwe thathi sisalalela igama lokuthi khaya. Baqhamuka abafana abancane abasazamayo emculweni. Bathi bafuna ingoma yabo wayithatha wena wayifaka kodwa kuze kwayeyithi njengohlanga. Hawu futhi wena. Sabe sesimangalaka thina ukuthi ubuthatha ingoma zabantu abasazamayo udume ngazo. Kahle kahle ukho mfumzazi wena. Ayikho le nto yakho. Yaphela lapha indaba yomcinjana wakho lo uhlele ngapha ko-Orlando. Wey 4 May 2019. Wawusho ziphi kanti mfanakithi? Naku kuyosha uDisemba. Ilento kuphila ngamanga. Zonke into zakho zimbombayo. Kahle kahle wena mfana usuyanginyanyisa. Makuye kwasuka le mpethu yakho. Ubhala ngami kwa-Facebook. Ubhale ngami kuma-Instagram. Ucabanga ukuthi vele singaye ngasushile sasidela wonke amaqembu lawo. Yazi wena mfana ngitapa kancane. Ngigcina isikole sangoma ngase ngithethe umbuyiselo umfakaduma kude kanye nomthetho umfakanjoko ngathi abafundisa lonke lolu quqa balakhona upatanisa ukucula ngisho ngoba uma ngithi akukhala isiginci bafana siyakhala basitalabha sitelele ngithi akucule bayacula too much uzongitshelani Yakaza kancane lapho wesonakala imfakazonto udlula ngakubo ubathela ngentuli nje futhi mawuthanda ushobini iswatha ethuli ginga nje abafo nabafokazana Ziyakhona inkuzana emaqeleni kodwa mina ngichaze amazwi ezinsizwa zishaya ngasolinye zathi zilinde ukukhonya kwamagaraji ngoba iyona ethokozisayo. Engani kusho uMalawini umfondo uphansi leyo sakwini. Wafakaza uMakopane umfo kaSithole hayi kobengwane wathi uyibambe ngohlelo mfo kaKhanyela ngase ngithi mina wena wasefukazi wagiya watshakadula uMakalini umfo kaXulu phansi lembangweni. Wavuma ngekhanda uNdoda umfo kaMchunu. Wavuma umlamuli umfo kaLanga. Phansi kubakala. Isithuza senkuzi umathatha entanyeni. Uqeqesha izizithi kwelasemtubatuba. Umadlela kukhanyeka sithele bumnyama. Umsizi umfo kaMncube lo. Evunywa umhlengamali umfo kaMthembu phansi olundo lumahlikihlikayo. Umholi wayinduna zonke zabalandeli bakamaskandi. Kwanti ibambe kanjalo nje mfo kaKhanyeza akekho futhi ophinda kususele isihlalo wakhe wakusona. Uwu inkosi yabo kusho thina manje. Ngayidlaba amadoda ngabe ngiyaqaphuza intshaba uqalile umfo kaNcamane. Bhaca lona lumahlikihlekana. Ngithi lana uphumula sosho lapho kwathula inyama soze kwehlula umphefumulo. Jesu idlalele ngosithi umfo kamabasa sengisho umsamo ngamazi. Kwathi hey kwezimningi ngabe kuseyikho lokho kwenza kwabanye abafana kanje. Ngabe sengihleka-ke nje mina ngayibhekela le ngathi ngihale kancane abafana bami nonke ngicula nabo nithi wonke ababesongela thina nabasongela thina baphelele emoyeni njengentuthu abanye bayashabalala kusho kwamazulu ebonile. Wow banda! Wow banda! Isigebengu ushange bo induni bikho ububi bengakho ngabe ushiye. Wow banda! Ngiphethe ngosasomfanyisi bafana kuyokuqosimajaba esemacabheni into lasheshathi pheza wena osemalaleni kwanele manje wajabula ubabhemile sengisho uthemba thi yebo emfazeni uyakuthanda ubhelebhele inqwela yami eyangithathayo wahleka kancane uDJ sengisho usilinga umfo kaKhanyeza wathi hey mfo kababa sababelesele ngalo lelo qhuzu ngathi kunjani amadoda ahlanganisa iy'nsimbi ezimnandi ey'thokozisa lonke izwe leli uphathaphatha umfo kaNgcobo ungomela zomthakathi kulokoza mkhokheli zaziwaphuziswayo igcokamezi yala selizela mina utshani emhlaba la esigingqini esikhulu ngiphethe umdlandlamba umthwalo katholakele mabili asesange lokuye nelokubuya ekhaya nina kahadela ngithi nhlikihla jozini enkosini ngimphethe ngomasefana umfokanjobo ngimthathe phansi emsika uyamponyozisa uzokunike mfonyo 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 uyabona la inkinobhulu iphethe usicela umfokahlongane isidoba sedikazi uyangikhokhela uyathinta nje uthi baqhofe ngwane yisi isikhathi seyiqhude vele lesi balekela kitilika bonke abantu bathokozile ngabe ngiyanixoxela-ke ngezidingo ukuthi ubani angithi sebeyakhala bona omasikandi esinabo la endimeni bathi hayi nesichomela kakhulu kodwa madoda nani ngey'dingo zenu ngivele ngithi mina sishaye nami ngiyabona abanye sebeyapatanisa abantu into ezini yeyi mncane umnyango masikandi ngifikile ngiphuma phansi anqutha untanga zamashinga uma ufuna unqane kwesenkosi usithole intombazakazonde kokholo ihlahla sahamba kodwa sinanyawo inyatha ejama kajozi phansi kwendlovu izonke ifunda zeyilubalube ebuthami isigodi ye usafika.